Ipu Kongnang Tangloglaina Tinglaba Ahingi Matamda Mapang Kana Yaudi Kayom Laknaba Fajana Siam Sarga Koktakta Yankok Amada Haptuna Pat Laiba Yangdog Lambi Adomda Misik Miracle Tadraba Ahingi Matamasida Lai Ipo Kongnang Iko Pati Mafum Amada Saray Amuba Fishing Set Kayom Adu Pairaga Laiji Ising Aduda Lai Ipu Kongnang na He to be lairen Pakangba Kuman Nangi Nayaksa Idu Nangi Napasa Tangloglaina Tinglaba Ahingi Matamasida Kayom Maktabulaksari Laubio Koibado Ipu Kongnang na Kayom Masihek Lakbada Huk Matol Tau Matol Singado Loina Maksaki Bagum Tauri Ahing Aduda Lufet Tauri Irai Rakol Kanbagum Tauzay Laiji Singado Turel Ising Itak Iraigum Ipom Irakol Adu Kalai Pat adugi mapa lamadi akoibada hauriba huk amadi tau maraktasu leng malang fenzi humoibana humzilakpada huk matol tau matol marak aduda leng jiri satpagum mi lakpagi saungum yengthok luragasu karimata laiba udi amambasida Ipu Kongnang na nongpok singkai hulaktingai angang firuk hanglaktingai da segla utum thumbi sana khalai laugi laubuk seloi piren thaklaurida Kairen Saba Paunana, why Lengak Jingaida, Saruki Langdon Faina Sik, Pombi Midyang Fairapna, Sinkai Mabu Sing na Yengduna, Seklana Tum Yakairak Jingaida, He Koyum Lining Tau, Amam Anga Sina Jingaida, Mang the Lep Aro, Ipu Kongnang, Kuman Pakang Mabu Tauni Pare Setna, Kaurari, Kang Dabana Mapalang, Udabana Mamitam Duna, Ipu Magi Mamangda, Kuman Pakang Baado, Sapung La Maikai Mari Magda, Akan Manungsit Adu, Sisila Pat Adu Gilaji Ireladu, Itag Ipom Nairi, Uru Unduna, Laisila Maikai Salai Kangdana, Chesilakpa, Akan Manungsit Saumaduda, Ibudo Kuman Pakang Baadu, Laji Irol Nungaduda, Pawala Ibudo Mana Fawalak Labada, Kubang Sangzaw Tara Lona, Idu Kaida Lising, Lairai Mapalada, Milu Laji Ipom How. Ibudo Mahakti Mashong Fan, Mamaina Fat Aduda Hawa, Kabo Singnang Mana Singado, Famding Bana Naitat Kri. Numit Lising Tokpugum, Akoiba Ado, Pungan Ngan Kri. Ibudo Mahakna Idairi, Yetki Lamdang Ipari Oiba, Kuman Aigi Iaksa, Idu Aigi Ipasa, Tangla Laina Tinglaba, Misik Miracle Tadraba, Ahingi Wanglena Sida, Kari Tawu Laidana, Nabudo Aibu Ikaurak Bano. Pungning Seloinikta, Nang na Haining Liba Yawadu, Tigay Singloy Pari. Ipu Kongnang na Iko Pata Saktaba, Nasik Ngal Yeliba, Kuman Ikop Lamdambu Ko Libibudo, Kumsi Kumzasi, Moirang Nan Biturilda, Kuman Moirang Hiyang Hiral Tanagadauri, Adu Bunilaining Tau, Marak Asida, Hidana Basida, Luang Su Yaurari, Hana Yauram Daba, Luang Makayasi, Yaurari. Hoi. Maram Masina Moirang Amadi, Luangidi, Hiang Hirel Taurang Taukri, Adu Bunebado, Kuma Laikoi Gidikadai, Hiang Hirel Hogsik Pauba, Taurang Taudri, Karam Noibado, Hiang Mabu Shanaba, Tala Pamel Haufam Takpio, Nanain Hangasari Ibado Mahakna Nungshida, Idairin Taibang Oiba, Nungshiba, Nabudo Takeko, Ubi Haufumado, Kabui Samang Haukuldi Masaiko. Haram Singi Singmaida, Top na Tala Pamel Amahawbani, Tala Dudi, Haikring Haina Koloibani, Madubu Yale Hairaga, Yang Hiladus Haro, Ipu Kongnang na, Kubi Haibumapuna Kubiri, Ibado Mana, Ashina Suloy Naidi, Kumsi Kumzasida, Kuman Aigi Lebakta, Saho Ngahong Nungayebi Marang Kaina, Pangi Hairabadi, Laimatol Singi Singjin Tamna, Pati Irenda, Singo Lai Matik Laiba, Tambal Samani Paladu Puraklaga, Kumal Aigida, Tamlabadi, Kuman Makayasi, Awat Apayauda, Nungayabi Marang Kaina Pangani. Adubuni Idairim, Nabudo Aina Sinariba Tawasidi, Ani Yasinabayadi, Amukta, Hayengi Numita, Hi Sanaba Haikringadu, Yaluru, Adubu Wafum Amana, Haikringasina, Yang Hirel Saba, Loiba Numit Adu, Tarik Sanbada, Matik Laibi. Tamna Fati Tambal Samani Palado, Hiek to Napura U. Asi Hiram Laga,
kuman pakhangba ibudo adu iko patta chathukri singu thaujal fanglaba ipu khongnang adu wakhal nungaina mayom mongwa maran yaida halai mathangi numitni kuman ningthaugi mafamda ipu khongnangna ngarang ibudo magi mapawadu hangasjai samang haukul napomda hauba tala adubu yalunaba tambanipa tare nauna khallari thohenba kairen faba sauthoi parai hanba langon tombung tomthil khuman ningthaugi yathang kokthong naduna loibi singi lamdamda uyan malak I korona khingarak jingaidagi loibi singi napum haithaba khonglambi aduda singkong singya kayama laduna laksari makoina lakpado khoiren tak khulmapa yaurari mafam masida kom furumna khunda leita aduna lei makoi singadu khumal leibak dagi lamsang lakpagi wabana phelauri mayung khumal lamdamdagi purakpa tara sayomadu thokduna chari makoi singadugi marakta amana laifum tinfam kanba khoiren taki mafum aduda mapal thoke tawi matam aduda parai hanbana khamjai aduga asumna hairi ngai khoi taw soire mafum masida amang asing tawba yaba mafum natteko mafum masida mapal thoksilabadi khoyum magi saitheng ado soidana fangani taw tombungna karino ni hairi sui taw parai hanbana ai khoina leiba mafum asi khoyen tag asigi khwaidigi matik leiba mafam kabok thel haibaduni khoyen tag khulasigi kom singna lebada kunjamala asi ayang leimagi sayoni kunjamalabu kaina suklamnaga kayaduna narakta lotuna thaiduna satkrabada kabui salang maibana kabokta laiwa solaga chaithokhtuna kai adu karomda satkrage haiduna maikai yengkhiba mafamni haiduna mafam asibu kaboktel kawi thohenbana laifam tinfam kanba singmi tami khanna khundaba mafamni haiba adungai laimatol singi khongsattagi aisu khangba ngamjari ahanbadadi aisu tingkhet laikhet lambani parai hanbana wari amaga sulairi tauksa adungai khoyon haubana sanaba tara sayomadu masena thamnada yomlaga kana khangandana ahingda lona thanamba mafam madubu tharo thambal hauki mafam madu thamna fokpi haiduna khangna khibani kain fabana wari budi nungairi pathoksa adubu matamna thangjilaktringasida asingi khul yongnaba selasi mayamatu hoi haiduna pakumjai ngasigi khongsel asi lamit tumit khangba parai hanbana makhoi miyamadu lamjingduna puribani mamangi khongsetta lambi lamangna khibaduna loibi singi lambi aduda leptana lakpana haujekti samang khun yauri lirab khullamani samang khulasi maihorolgi wari kayamada singi tamgi naknaba mari thamliba kabuina khundaba khun samang khun khulladugi khulakpana poye atamadigi lakpado harau harauna tawjai haikreng makta yenge lakpani paudamjai lamsang lamna lakpagi numit adumadi potharaga hayeng inung nganbada talama bo yanba haiduna lepnari khulakpa kabui saubana makhoi bu pizza pithak tauri saba loiduna makhoi singado thonga nakta maiti singi lamdam oibana numidang adudi kharadi ingi kabui saubana poirei tamdagi loibi singda nakoina lakpasi uraga pungning munung siba helida nakoina di khanglaroi singi tamgi mariasi parei hanmana ipa khulakpa ipa gi matausi yenglibani ngasaidagi aikhoi bu uraga amuk harauba aikhoi bu uraga amuk kapliba karigi noipa kabui saubana pari madom manba loibi singi singmaida hauriba tala pamelda ugi urai hakpagum singmi aikhoi gi thamoidasu urai haklibani singi tamgi lainariba mariasi tana thanaba yadraba marini thohenbana nasa aikhoi di madusu khangjadi lainariba mariado singi tamgi khanglabadi takbiyo kabui saubana ipa haige taro matamamada sahi sa kaya kayagi mamangda samang khulasida poyai tamdagi mama masa ani khak khulasida sangja phamlaudana laiki khwai langmai amadi mapari sahui lairong pamani thohenbana
Mama ibima khwai langmai mapari bango sahui lairong pamba kabui saubana mani mama machaduni magi mapari asinani tunglam setta Paobilai kauba loktak na lairiba len ado hatkibado thohen bana adudi kamdo bano singi tamgi mariado lainari ba mariado haibiro libirak logaba kabui saubana ipali ragi wariado ngasidagi sahi sa kayagi mamangi warini luang lebakni luangi kunung lamang dongda luang ningthau thangtek sunai bana masana ulaima saman khambiga palinge gi matam maduda luang ningthaugi yet oi pambom oiba nipani khaksu lei amana moirangdagi laitreng ising saiba amana khumandagi nongyai laistring araba hairiba nipani asi pambom panani angam mathau famthol haptuna ani asigi mapaldagi nungai yabi marang kaina pali luang ningthawaduna ani asigi mapaldagi yumlona balaibak khumana madi moirang busu thawai usit khidi loibi singi ningthau ayamasu loipot kahan khibani luang libaki mi laifam leiraktra singdung kaya tem khaiduna laipung kaya thugairaga lokta khongbalgi luang leibak paktok sakthu halasi asi haiduna luang ningthaumagi angamba ani adu khannai laiteng ising saibana luang leibaki naha pakang pungnama adu kaukhatlaga ukon tem thokduna umang lai kayagi laiko laipung kaya ama thugaina basin pangi lokta khongbal fumlakpa ubada umang laipum nama adu saunari ahing tanglau laina thengsilaklaba matam asida layam singadu khundinnai layamana karamno luang ningthogi angamba singasina pai manungda khalibasi umang lai aikhoi khundinna fam pung kaya ama thugai basi asimna leptana tawrabadi umang lai aikhoi khundinna fam leiraro taibang miga karamnadi yanaduna leirugani makhoine tawribasi Lai maram so'i layamana laisteng ising saiba nang da khan halaga fagadabani nang ninguna sumi haiduna aduk naning tauba napal adu kaba oijaba thiba mingsat paba fai matik thokna lakagi umang lai aikhoi khunthokpa masida taibang nakhoi gi mongba naran jai sajinba laifam chu thida infam ju khangda iburo moirang thangjingna Sanong ningthau taringba sananong thau taringba yarok satuk kontruk sarau haiba konam taina konsemba pamel u thambal namganba sauba kayel ningthauda thangjing aigi loktak isamapal senglok sak yengba mingsel makta oiriba loktak aigi sangjang mapalasida phumjinlaba khangloirado thangjing aigi saibi sething pigido singu saroi humphuma thoi yakarom taret umang lai sahum humpumak taro luang thaugi angamba laiteng saibagi thawai mirel adu launaba thaurang laro layamaduna puna amuktada lauri thaurang asi tumina yengduna lairoisi umang lai aikhoi khubam kalasi ahing aduda layam adu laiteng ising saibadu kamdauna hasigi warip nakri nongmugi numiti laiteng ising saiba angamba adu langoi sagol tong tanglau loina thangsilaklaba matam asida luang konungdagi ningthauga wa tanaba loira matung nongyai sabuk lomlakpa matam asida mayum mongba maran yai tabagi lambi duda lakpada lai saroi mayam aduna yangoi sagol thauna lakpa lambi aduda lai saroi singado thabal sombugum pareng sana maku samduna saroi singado mana lakadaba lambi aduda thatuna leibada uri laiteng ising saibana kari matauno siri haina lakadaba yangdau lambi asida singu saroi singasina thasinduna laibasidi khutka phaloina duna yangdau wasinattaba mongba iranai taba lambidi adobadi laiti tawribasidi layam saroi singado maya higatuna mabu yengduna karim kathaina duna noksilai Sharo yamana nang masiri kadai na thokuna sengani aikhoi gi yaka pum khundin pum ka yama nang thugai banatra na thwai mirelado lauraga pengadawani Sharo yamana mana ngangba taga du saru langoi sagol thaktagi kumthara u aikhoi gi irakta
ꯈꯨꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯩ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯟ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯆꯨꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯖꯤ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ ꯂꯩꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯦꯅ ꯆꯦꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯤ ꯅꯣꯡꯅꯨ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯃꯩꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯁꯅꯧ ꯏꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯀꯥꯡꯂꯒ ꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯂꯨ ꯂꯥꯛꯎ ꯃꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯪꯃꯩ ꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯍꯧꯒꯦ ꯈꯟ ꯆꯦꯅ ꯆꯦꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯩꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯪꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥꯛꯑꯒ ꯐꯤꯁꯥ ꯇꯦꯝꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯁꯥꯅꯧ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯕ ꯇꯦꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯗꯣ ꯐꯤꯁꯥ ꯇꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯦꯝꯒꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯁꯥ ꯇꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯝꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯅꯨ ꯂꯩꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯅꯝꯗ ꯄꯣꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯂꯩꯀꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯥꯛꯂꯨꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯪꯃꯩ ꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯥꯡꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯗꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯄꯊꯧ ꯀꯕꯨꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯔꯁꯨ ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯒꯅꯤꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯀꯧꯖꯔꯨꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯂꯣꯏ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯁꯥꯃꯥꯡꯈꯨꯜ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯃꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯩꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ꯭ꯔ ꯉꯝꯕ꯭ꯔ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ kabui tomba ado nongalamdagi matam amam anga sinadringasida tampak lambu yaurari kabui tomana ita oibungu nungsiba kari langon matauno itauno oiramlibasibu natau oidi thamoi phira kairi yengbabu ngamdri natau lakle che khumo se tau singda tongba natau kabui tomani khangdraboi tau kabui tombado khudang pairaga hikna kapsei khwai langmaina singi ibung nasalgi awabasi kokpi goibung nasal nani ibungi tawbimal ado khangna usagi magi thawai tadi kanbiyo ibung kabuina isan nabung nadi amuktang honagi kanbang ngambra khaibado yengsi thengli thenglabani asi hairaga kabui tomana
lasing mapop ahum aduda sak sadum ahum hapnaga jangkok thakta hap kharai thongal da thoktuna matau gi thawai mari adu kaubada paiduna laiba tandangum thawai amatamak phangjari thawai mari amadi layamna pokhibana kauba lakdri kabui tomana mana farakpa thawai amatamak maya kathoknaga ku haiduna hapsinkri matau bu kauri yaibi thawai ama yaurabada laitreng ising saibadu tumu badagi mikap thorakpagum mami singli matau da singne yenglaga milu ani ado pina sinthaduna laitreng ising saibana ashumna hairi hita oibung nung siba angang nawa oiba chahui lairong pamba nasal khwai langmai ani asi itawi nakutta sinarabani napari kangdong phadringai itawna seksin ngak senbiyuko itawna seksin ngak senbiyuko nataw kuigidaba mandri taw mataw laichenggi wadu tabada kabui tomasu milu na pomda pirangna thumatli kabui tomana itaw ibungo paimanungda karimata singnabigano inakta laiti haiba khaktani sahui lairong pamasi aigi sui pari ni taw samu laimana angamba nasal na hingliba makai ita khwai langmaibu awaba tahalloi pai manungda singnabigano laitreng ising saibana ishana wini masa namana saasi aina kupna senaba phangdrabasu hojikti namana sagidamak loibi singi itaw amadi isal lairi nongnam mana sena khaino tamlabana nasabigi punchi singselasi loira I aibu loba lakle sabi isum tafam masida aibu lawgadabagi khamnung ki koi langon biaduna palin imabu saduna aibu lawga lakli namana sasi thadoktuna setpatari khwai langma ibiyamana isabi adumna khaiganu setpa yaroi ima isabu thadoktuna nangdi setpa yaroi napari sanjen sangak ngamdri sauba sarep kangdong phadriye sabi asi hairam laga khwai langmai ado imungdagi mangol tamna senthora masamana ifafa milu pifam nai mangol masi adu de lep amamba aduda koirau lawi yaroi aigi sabi asi puba yaroi magi matam loihanbinu ma puba yaroi kanano lauba laklebadu satkhro satlo asi hairaga hikna kapi makuta phisatiam paiduna amamba aduda koyai hai adubu laitreng ising saiba angamba adudi khamnung sawatan amang yaithong kungkri khwai langmai ibima masabi makong ani adu kolaga hekna kapi laitreng ising saibana laikhidrabada matam khara loibi singda mapari na saudi fawbadi singi khulamada lelori khwai langmai ibima do mapari na saw sarep pharak laba matamasida mayum luwang lamdamda halai matamasida luwang ningthau thangtek sunaibado mamitama samatadi uba fangdri singu laithong khudingda hairang lairang katuna nijabasu mapari mamum ama pibidri ningthau pukning kairi kege moirang laibaki singu thangsing laida ngaram sama katlabasu pari poktaba poi mamum sataba sati hainaba paw asitarabada lemlai ngaram sama pharaga singu khuya khaduda mapari poknaba nijage khan anga mathau mayamaduga wa tanaduna loktak pata miyam sangna pat adu naiduna nga fabada lemlai ngaram samadu suba ngamdri luang ningthau aduna manai angamba famnai ba thaduna kege ningthau purit lai nongyai khuman ningthau anida kege ningthau isama palda singa ngaram sama fabada tengbang biu hai khumal luang moirang ahum sangduna loktak patta yanabagi matung ing luang ningthau gi mating pangbo oi isitli pata miyam kumduna nga naibani mitana pik khali loktak pat asi mirau koltana thankri loktak ising ado iru ising oiraktri lainang oina ola khuman moirang luang ahum sangduna lemlai ngaram sama sunaba honaba sungamdri numit humni suba pat isitpa numit asida
Korau no kokton wairakpa numisap yung matamasida singu nungdrin pakhangba sauraboi loktak irol nungdagi pakhang bugis sayon Paobilai ado lairen adu onduna ipang iyai aduda taholai lam sama sangba Paobilai aduna sauduna maya ado kathoktuna kamlakpasida miyam kaiduna sili isingda kumduna nga fariba miyam ado fadana chaba haurai isingda kumduna nga faba mida nati khongbalda haikar kamong heksabi nupi angang fauba faduna chaba haurai leibak ahumgi ningthawasina manai masin akal athau pumnama ado thadokduna makuta thangta pai long paiduna maikai maridagi Paobilai ado hatlu haiduna law khongduna hi tongduna kumlakpadu ubada Paobilai ado sauba hengalai mahagi sanglaba makok ado thangatuna maya lawna kathoktuna masilda khambi mai ado phri kamai mairina saktunu miyoi kaya amasu siri yung kaya sakli sanglaba mamai aduna fobada laibak ado thak thangni mamai na haibada yung kaya amasu thudekli nongma haukhibana Paobilai ado maithiba phiba ngamdri leibak ningthau ahum ado wa tanarai maga singnaba yararoi asi khanduna amaibi kaukatlaga athen putlangduna ningthau ahum aduna mangakta sarai fi yetuna makhu leida taaduna makut lonaduna Paobilai aduda haijarai amaibana lehelon kamduna laishon tinchon chonduna singo natik saubani khoyum nasong kangbigano haina khayom lakduna ira thaunibada Paobilai ado sauba faraduna sanglamba masado khuduk amada tensillaga ising aduda masado luptharaga makok ado thangatuna laikri sharik chomjau paibi amaibi aduna singo leibau pirai he namo taibang ningthau isuk isaroi nakoi ni ira thauniduna haijabasida aidi peli lokta ki khunjinda una khara sauna saraga numit khudingi chak sangba yamaga mi amamga numit yungba matamda chakthak piyu nomagi aigi chakthak asi kaiduna piba tarabadi loktak ta mi kumba yagani asumna lebau piramlaga loktak ipang iyaida Paobilai ado lokri Paobilai na haibagi matung in korau nongza khudingi imung khuding pali naiduna ahal na khaiduna chakthak ado pirakpa imung gimi amam laitreng ising saibagi nupi khwai langmai gi numit tari ri sahui lairong pambaga mama masata laiba imung ado mapa masa khangaudraba mapari pikna ulen nanglaba mapuroi balaistreng ising saibana angambana laikhidraba matung yamna wana loibi singdagi halaklaga punsilen khibani mapari asigi khanduna khwai langmai ibima ado ikai ki wangmalan kairoi laikai wangmalana tare silangba yawi kaithialda samlau yang sangmana masing yoli asumna lairabi palemaduna yoklakpa mapari ado ngasidi sauba sare pharakpa matam masida Paobilai adugi masinjak oigi hairari khwai langmai ibimana mapari sahui lairong pamba adu asumna yeng hairi pari ibungu nongsiba laibak sauba nahakti pikna panthawado chena khainarabani saning manabuk thandana chening bananik thungdana lairabani lairabi namaina yoksarakpani pakhang sare pharak padangairi nama aina napan panthauna famnaiba oiringaida saningbada cha seningbada set nungai yebi marang kaina lerido palakpanido hojikti ahalgi matamsu oyakli sama pangal solabi punsi singjel yamnaktrabi nama ayasi hayeng Paobilai gi sakthak oiragi pari nahakna pagi palep takla uko pugi purep yoro uko mamagi wadu taraga sahui lairong panbado yaningdi mahak masamok satlaga Paobilai gi masinjak ado oiroge hairi masigi numisina takibada hayeng inung taina ngalakpada maparina Paobilai gi masinjak ado oigeni khanjabada numidang ado awa khami maina sai tangla ulaina di thangsilakli khomlen tungkum tanba
ꯍꯧꯅꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯃꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯕꯨꯏ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯇꯥꯛꯂꯨꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯡꯋꯥ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯦꯜꯂꯝꯕ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯥꯡ ꯀꯨꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯍꯨꯏ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯨꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯥꯃꯥꯡ ꯍꯧꯈꯨꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯨ ꯈꯣꯡ ꯅꯥꯔꯛ ꯁꯤꯡꯂꯛ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯆꯥꯃꯥꯡ ꯍꯧꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯔꯤ kabui ꯊꯦꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯃꯥꯡ ꯍꯧꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯒꯪ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯔꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯥꯔꯦꯟ ꯆꯟꯅꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥ kabui ꯊꯦꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯍꯨꯏ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥ kabui ꯊꯦꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯍꯨꯏ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯔꯦꯟ ꯆꯟꯅꯕ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯏꯄꯥ kabui ꯇꯣꯝꯕ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ kabui ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯁꯃꯨ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯍꯨꯏ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯛꯄ ꯏꯄꯥꯎ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯆꯥꯍꯨꯏ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯃꯩꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ kabui ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯄꯥꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏꯗꯣ ꯏꯄꯥꯊꯧ ꯏꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯄꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯇꯥꯒꯦ ꯆꯥꯍꯨꯏ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯕꯤꯂꯥꯏ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯄꯟꯊꯧ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ kabui ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖ 8ꯇ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯉꯛꯏ ꯉꯥꯡꯈꯛ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ kabui ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯃꯥꯏ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥ ꯏꯃꯟ ꯉꯥꯔꯛ ꯄꯨꯡꯗꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯧ ꯁꯣꯊꯦ ꯄꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯅ ꯌꯣꯛꯂꯝꯕ ꯀꯧꯔꯦꯜ ꯁꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗ ꯄꯥꯡꯉꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯄꯥꯎꯕꯤꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯝꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯆꯥꯛꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯕꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯂꯣꯝꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯔꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯃꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯎꯕꯤꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡꯉꯛꯏ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ kabui ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ